lapar. Nan pecak lapar apo? Lapar ya, Bang. Itu apa? Ai, ndak, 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 ndak. Tidak, ndak, ndak. Mancok kampar jo kaki ucak tu. Buliah. Potongan, tonggak, jago, kabar. Ah, tahu, tahu. Hah? Ndak basuah indro dah? Live dah. Masa ndak basuah? Masa ndak basuah? Siko ucak buat apa itu, ah? Malangkah gitu. Batu tigo buah. Hah? Lai, lai. Masa ndak ka basuah dalam mungkin hasil pemain tanam buruan lah. Jadi pemain tu bara, Bang? Pemain bali, bisa baompek, bisa balimo. Oh, paliang saketek, paliang saketek baompek. Limo lah, pueh. Limo lah, ucak ah. Batu ka dibayar. Ya, Mak, jadi boleh ngecek, aku lah masuk RCTI, Mak. Sadar, Mak. Sadar, Mak, tu, ah. Lah, lah, itu. Itu siapo-siapo pelaku dah lah bisa mamainkan tu gitu, syuting kan. Bali generasi nan ketek-ketek tahu juo. Apo caro ni? Siapo tu kita tahu. Mano agak bukit aku, eh? Tanyo. Main apo namonyo tadi? Muncak Kampar itu. 60, 70 barapo terakhir? Muncak Kampar. Lek, lek, ado batu bulek. Lek, ngecek main apo? Main Muncak Kampar apo, eh? Main mano? Muncak Kampar. Ya. Lek tahu jo, Pak. Apo, teko tigo tu apo caro itu? Teko tigo. Ikan sudah bebek tu kan ado. Tu dah ucak kampar tu, dah. Babikon, babikon lah ya. Iyo, itu main ucak kampar. Mentekok lele tu. Mentekok lele. Kayu lah, ado. Di kotang-kotang ado juo. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Gitu enggak? Ah, tu kan ado. Ah, tonggak, tonggak buah. Ah, sini kan ado teko jabol. Ah, kan babik tu mau ambil. Iyo. Lengeh juo main. Ah, bisa dipraktekkan tu. Oh, bisa. Ha. Ha, begitu praktekkan, carilah lentu-lentu tu, memang agak baompek nak kami coliak dulu lah. Banyak, banyak kok. Biar tu. Nanti lentu-lentu tu, ah. Teori tu nan Tigo bagaleh pulang baliak, bagaleh. Oh, ado itu hukumannyo kalau kalah? Kalau manang, bagaleh. Oh, konde gendong, eh. Main gendong, eh. Batigo main tigo tu. Sampai limo tu. Engke ngido dah. Dia bisa ngido dah. Iyo lah tu. Itu, Bang. Itu dia masuk manang tu. Manang ya, aku tigo-tigo dah kan. Longkang-longkang ucak boleh kan? Bar, bar, tu baru. Jadi ucak ko susun sabanyak urang nan main. Ayo. Kok balimo, limo lo ucak ko susun lah. Apo tu, tonggak ko ya? Tonggak ko. Oh, jadi tonggak tu dibatal ucak lah teh gitu. Indak, tonggak ko kan jo kaki batal, nan ucak di kaki ko, bulek ko. Oh, gitu. Jadi malangkah. Itu dah. Ini tonggak, apo tonggak dah. Nah, gitu. Tu baimben gitu, eh? Ah, begitu, kone kan? Harus kone ucak tu. Iyo, kone ko tu tonggak. Baru monang awak. Iyo, tonggak katigo, baru katigo kan. Oh, tergantung barapo obah, eh. Kalau duo obah, berarti duo dengan apo? Ini samo je main bowling. Oh, main bowling boleh, main bowling apo, eh? Oh. Kalau ko awak dek di kaki, wah, ya. Dia longkang-longkang ucak, apo ucak, tibo di tongkang. Aduh. Ni kan lamak dibuek praktek setek tu. Apak lai panah makan, main ucak kampar? Lai basobok dek apak? Oh, itu apak main partamo tadi. Kan den iko salah dek apak den sawang ko. Lain lo, lo nan maambiak partamo lo. Den ni antah. Lah, bapo ngapa cetong dek sakah? Iyo, cuco lah, cubo lah, mak pun lah main ucak kampar tu kok, yo. Ah, tu lah nak manonga narasumber takut ni. Acu lah torang dapat step apo dah ni nak dicubo lah. Kan itu. Apo caro panorangan tu? Kan lah cubo di kaki cik, kalau caro kampar. Cubo di kaki manorangan, mau cubo kaki tu. Iyo, apo sifat tu kan? Cubo manorangan. Iyo. Ah, mak baru katang ibu amar jual lah, mak. Itu ni. Iyo, dak usah, Pak. Bisa. Apo nan dituju? Bang, kok, Bang? Apo nan dituju nan dibikin tu, ah, ya? Iyo. Iyo, batu lo liek ya itu, ah. Batu tu sampai bako, batu. Batu batogaan, ya. Batu, ya. Batu batogaan. Iyo, batogaan tu batu tu, Bang. Itu contoh lah. Jadi, joleh jadi kombang permainan ko, apo. Apo caro macam budaya kalim lah. Kami budaya kalim. Kito tanyo lo ka ayah Pak Wali, pemirsa. Ko ado nan tuo-tuo, pemirsa, kito batanyo, cik. Pak, lai tahu bak pamain ucak kampar ni lo? Oh, main ucak kampar? Iyo. Bak itu no. Ucak kampar. Kalau langsung dipraktekkan. Kalau iko iyo dapek lewat. Tembak talawe dapek lewat. Tembak talawe. Cubo tembak talawe apo caro eh? Bak itu no, ucak kampar no. Tokan batu di ateh no. Bak itu no. Bisa dicubo main tu kini, lek tu dalam tu, bisa dipraktekkan. Diliput kan lah. Tu ah. Baduo, ndak, ndak ni. Apak kan praktek duo mamak. Iyo. Cubo, cubo sakali tu ah. Jadi, nan kalah nan manang, beko apo caro eh? Iyo, mano ndak koni tu berarti ya. Mano ndak koni ya, tu manang. Mano ndak koni ya, ndak manang. Cubo cek di kaki, cek. Betul ah. Kalau kalah, apo mentok galeh? Iyo, mentok galeh. Oh. Ucak batu bulek, leh. Nyo ko main ucak kampar lo, main ucak batu bulek, leh, sobok juo kami nan mudo-mudo ko mah. Lubang tigo solok. Ucak batu kampar ko ndak sobok lah, main lubang tigo solok, leh, obe juno. Lah, iyo hampir samo nyo, cuman kini kan praktek. Ndak, ancak dipraktek baduo. Iyo, praktek kini lo, alai gua kan. Nan praktek. Ndak basobok dek nan kini-kini dek, dak. Main kaloyang, main ucak damai. Tadi, cucu kelopak dek, apo ko? Alai. Hah? Alai. Di mano? Main cucu tu lai mancubo juo di sekolah. Sekolah SD tu, ha, mancubo juo anu. Tu lai mancubo juo anu. Apa ni, Benny? Lai. Main tu kampar tako ko yang ndak basobok, bak apo caro ya. Kotang tu apak tu nan manyumbun lah. Iyo, si Jur ni kito buek je, filem aja awak kan baiko ko ah. Itulah praktek tako ni, lo sobik-sobik sipak bitu ah. Ado lah sipak biko manyipak lagi je main bek apo? Main bek lah apo kalau cek lo ah kan biko ko. Pemirsa yang tahu caro main ucak kampar, silahkan komen di bawah beko. Bali tahu lo permainan ko dak sekedar main nan apo, api-api lagi, main lamo tu kito lestarikan, liek. Kalau ado jo nan tuo-tuo ko sebagai sumber informasi ya, kito gali. Sejarah tu kan bahilang ini. Ah, tu ah. Lah kito cari bak apo caro main ucak kampar ko, jan lupo komen di bawah ko. Oke, pemirsa. Bali tahu lo pelaku-pelaku nan tuo-tuo ko, pemirsa. Lai tahu apak jo main ucak kampar? Oh, tahu. Ha, bak apo sejarah carito ucak kampar ko? Ucak kampar tu ya? Iyo. Iyo, jo kaki lah. Ha, bapak tu, ha. Basipak jo kaki. Ucak awak ko bapak jo kaki tu. Ucak batak di kaki. Iyo, tu bantuak kan tu. Tu bantuak ka Ado garis tu. Oh, babuek garis lo. Di kadang sinan mainnyo basipak ka kapalo, tibur kapalo. Hah? Tibur kapalo bak apo lo, lo? Saketek kaki tibur kapalo. Apo lai? Jadi kalau nan kalah manggaleh ko? Ya. Oh, maentok galeh berarti, ya. Ucak kampar. Bak apo dek ucak kampar namo eh? Hah? Bak apo dek ucak kampar namo dulu ko lah? Batu picak tu. Batu picak. Nan di kampar bulek. Bulek luncuang lah, cek. Memang lebih itu namonyo. Lebih itu namonyo. Apo lai? Main lele lai. Main tokok lele, lai basobok je namo main ucak kampar ko, indak basobok. Itu nah. Anu, ucak tu bulek lai tabak. Lai. Bisuak kamari tanyo dia di Soji tu. Main ucak kampar tu kan siko. Lo di dak ado siko kini ko. Siko kan tongan, basusun batu di apo tu kan. Muko tu ah. Itu bawa tu ah. Iya. Oh, batu ko basusun. Ya. Pakai batu tu aja yang basusun. Ya. Jadi, bak awak di kaki kan malapih kaki tu lah. Oh. Jadi, kalau gak baik lawan tak itu. Yang kaki tak itu, perlu eh. Oh. Ya, lemari tu ni ada kepala no. Kok kau ni kepala tu habis dia. Habis dia nak, tapi nak kepala tu ah. Tinggal. Oh, jadinyo kalau sadio banyak dek jatuah, waktu tu ko taimpok nan lain itu. Mana? Mana? Ingat, asal kau ni kepala eh, tapi batu tu habis itu. Tidak kepala orang ni, dek. Kepala batu pertama. Iya, iya, iya. Berarti cara manyusun ucak tako tu model apo? Kira-kira jarak-jarak gitu lah. Togak, ha, togak tu. Dia togak tu eh. Aku kepala ko. Aku kepala ko. Misal, togak ni kan kepala ko. Ko habis dah, ko dapat. Itu lah. Berarti lah manang lah. Oh, bukan harus batu ko togak, pokok yang kepala ko yang togak. Kalau siko ko ni dia, berarti nyo menang dia. Yang sebelah situ kan aja lebih nyo. Ndak. Ndak. Tinggal. Oh, gitu. Nyo juara nan pertamo siko berarti. Oh, baik. Samo jamin damai. Asa kau ni kapalo dek ucak, dak ado apo-apo, habis dek kau. Oh. Tapi kalau siko kau ni, iko tingga. Indak kapalo urang. Indak kapalo urang, ya. Iyo, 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 iyo. Oke. Hampir samo jo main ucak damai, ya, main damai, ya. Samo main damai. Ah, main damai. Oke, pemirsa, demikian kita mencari informasinya, pemirsa. Karena lebih tuo, dak ado nan lebih tuo siko lai, Roh.